aviéntese un PRI. Esto se llama relajado porque ya anda tranquila. Con todos mis amigos. Yo soy un desconocido, soy un mal parado, también un mal parido. Que no tiene nada, que no lo tiene, no te prenda toda la... Todo lo que yo tengo es en las manos, claro que no, todo lo que tengo impresión. Haces un movimiento de gran impresión, pero no marcan tus versos, están marcando tu intención. Guacha, guacha. En medio de un déjà vu que yo duro como 10 años, diga la verga. De ti, del 11, tampoco se acuerdan. Ese niño gordito que no se drogaba, que no le daba a la hierba. El 11 que no estaba en la Royal y soñaba con ser leyenda. De hecho sigue siendo el mismo 11. El problema es que tampoco se acuerdan. Vete a la verga conmigo, amigos. Vas a ser testigo de lo que te callo. No hagas esos gestos tipo amigo, porque soy Benbligo, yo siempre te rayo. Esos gestos ya me suenan extraño. Ese gesto ya me suena extraño. Moviendo la cabeza y los labios. No se sirve para un sabio. En el beat yo me anticipo, ya tocaba Krusty contra Rico. Es algo como muelas contra tipo. Ya está lloviendo, soy el huracán Alex. Literalmente vine a volar tu circo. Tienes razón, esto es muelas contra tipos, porque para enfrentarme no tienes los requisitos. En la selección mexicana que seguro, yo soy Carlos Salcido. Sé distinguir entre culos y culos. Sé dividir entre culos y culos y ya lo ves. ¿Y cuál es tu puto culo? El culo de Yamilet, así que bueno, mira cómo se ve. ¿Cuáles son requisitos si no requiere el que nunca quiere? No, porque yo siempre soy una primicia. Porque Krusty rapea y no les causa risa. Soy el culo de Yamilet cuando Krusty improvisa. ¿Sabes por qué? Cada que aparezco yo soy noticia. Cada que apareces eres noticia, ya te va a pasar. Mira como esta mierda yo te voy a conquistar. Eres Yamilet con el fútbol moderno, porque tienes un chingo de problemas y tú vas a salvar. Sí, tengo problemas, sí voy a... Ritmos, yo solo voy a conectarte mierda como 5. Hoy voy a ser Dios y todos van a ser testigos, porque hago que llueva para bañar a tus amigos. Esto dejo, no le dejo nada en serio, hijo. Te sirvo el plato mientras digo buen provecho, mientras en el funeral ponemos flores en el pecho. Me pones flores en el pecho, parce. Haces como lo hacemos y tengo los compases, pero no entiendes de eso y voy de a madre. Es que todas las flores ya se las di a mi madre. Y luego que me dices, te van y se lo explico, para que lo entiendas, así no me derribo. Aunque se vengan grandes y sean grandes, estos sismos mis niños están bañados porque ya lloramos 5. Lo que tiene y entretiene, si un niño la grita porque es lo que conviene. Entre tanto que se preparan los nenes, parece que con las flores me quiere y no me quiere. ¿Y te quiere para qué? Para soltar freestyle, para pensar que eres bueno y que las clavas guay. Para mí eres otro pendejo que le regala a mamá las flores para mamá y los aguijones pa' papá. Sí, pero le puedo dar de más y se las doy quemadas para que empiece a ladrar. Pero como quiera no me puede hacer de más. Si me abandona como quiera yo lo voy a saludar. Y luego que me da, hijo de puta, no entiendes de esa mierda, pero como quieras es que tus rimas me sonrían. Para que lo entiendan no es tan real. Yo voy a cortar la flor porque tengo una florería. Es que vuelva, yo no sufro por ese abandono. Yo no sufro como él, tampoco como todos. Si veo ese pendejo lo veo y no lo corro. Si lo veo con Olimpo le regalo 3 Malboros. Sé gente que no traes freestyle y ahora como quieres meter en toda la conquista. Pensar que eres bueno y que serás un gran artista es pensar en los sueños y la realidad no es la misma. Dice Cocodril para que te fluyes en un beat. Como esta mierda, créeme que ahorita yo ya te la insistí. Así que bueno, te vengo a instrumentar. Si el balón se poncha, pues lo inflo, pumbo y claro, vuelvo a pegar, hijo de puta. Mira con Bemoto aquí. Y sabes que en esta madre, claro que ya me aliviano. De drogas y de las fletas hablamos. Pues al chile que hoy te pego. Hoy no voy al grano negro, voy al gramo. Ey, tú no vas al gramo, sabemos que en esto lo puedo poner. Mi estilo sabes que se comporta. Yo soy como un balón futre, literalmente. Primero se te quebra el pie y luego el puto se poncha, ¿no entiendes? Tú nunca lo puedes igualar. Sabemos que este rapero comporta. Literalmente eres como un balón rodando. Se me puede ponchar tantas veces. Soy chingón que lo poncho con que te lo ponchas como de Nilsson. Ten mucho cuidado que si me floto y lo rimo. Más vale solo esta mierda que mal acompañado. Por eso si soy balón a mí me llamarán Wilson. ¿Me entiendes? Como yo vengo con gol. Toda esta mierda que si quieres el nivel yo te lo doy. Ya estamos en cuartos y lo entendiste. Hacia semifinales, claro
que yo voy, que tú vas, ¿a dónde vas? Porque Derbitante es un nivel, creo yo, lo aumentado. Viene a ser historia, me comenta este bastardo. Acuérdate que la historia siempre se queda en el pasado. Ya me quité las gafas, a ver, tíralo de frente. Y ten cuidado con este demente. Derbitante, ¿dónde estás? Es que hace mucho no paras de esconderse. Sabemos que en esto no puedes ser un grande. Mi estilo solamente te demuestra que solo eres un farsante. Que te mire de frente, las apariencias engañan. Si lo enano no te hace que te parta tu madre. Para empezar, lo que solo dices ya mamadas. Y por más que lo intentes contra Derby ya no pasas. De mi lado vine a inclinar la balanza. Ponte las gafas atrás a ver si tu barrio te respalda. Ando tranquilo, cabrón, y ando cumpliendo mi sueño. Así lo hago, güey, sin prender un leño. Ten cuidado con lo que dices, acuérdate de lo que dices. No hay enemigo pequeño. No hay enemigo pequeño, sabemos que yo lo mato. No hay enemigo pequeño, el enemigo de otro enemigo es otro mexicano. Literalmente, porque te quialan los pies y nunca te darán la mano. Todo lo que dices contra mí es notorio. Contra mí solo vas a quedar cual vejestorio. ¿Quieres cumplir tus sueños, tonto? ¿Quieres cumplir tus sueños sufriendo de insomnio? Cuando vengo, cabrón, yo lo hago con ninguno. Este es un handicap, son 2 contra 1. Métanle más huevos, que aquí ya no calado. Siempre se contempla, no es un 2 por 1. Solamente eres la mejor oferta. Tú no lo entiendes, sabemos que en esto lo hago. Y sabes que tu estilo ni se me comprende. ¡Tiempo! Al menos para eso fue que viniste. Yo recordé de mi madre que soy triste con retraso porque la felicidad llega tarde, así que espera que me pare. ¿Y qué importa si soy triste? Ninguna de mis depresiones han sido por hambre. Y ahorita vine a matarlos a ti y a todos juntos. Dices que hay muchos árboles y vine a cosechar frutos. Porque simplemente créeme lo que mato. Hoy tocas a tu madre, bueno, la acompañarás de rato. Estás pendejo, esos árboles ni dan. Vas a comer puras hojas, carnal, bueno. Porque eres Tarzán, los que cazan en la selva no se cansan. Destreza siempre avanza más. Bien, tú cosechas los frutos. Al granjero que tira paja yo lo educo, puto, así que busco encuentro. Yo no resulto si estoy dentro. Yo no estoy cosechando árboles del fruto, porque el fruto se lleva adentro. Yo, pero mira, hermano, créeme que lo estoy sacando. Y si no hay frutos no me importa, aún así lo estoy cosechando. Porque soy Tarzán y eso no me está importando. Porque estoy acostumbrado a siempre yo matar los changos. Y esa madre es lo que se te nota. Entonces si te se dan los frutos, siémbrame una de mota. ¿Y tú qué bromista? Aparte de culero eres pesimista. No estoy contando chistes que descaro, pero quieres un chiste, Tarzán con luces, entonces el recibo de la luz le llega caro. Por los changos, claro. Yo nunca me retardo, guardo y luego disparo. Como tú, yo sí me la voy a aguantar. Me la pasa aguanta y no agarra. Yo soy Movistar, tengo exceso de barras. Pero yo tengo tan negros las barras que se van a convertir en barras tiznadas. Mucho cuidado en eso que tú sueles entonar. Por no ver de reojo la muerte ya llega detrás. ¿Y que me vas a hablar? Que tú eres Movistar. Por eso cuando te tiran siempre se te va la señal. Se te va la señal, tú también tienes la señal. Este soldado viene sin armas, ya no trae equipo. Ay, pero soy como una locomotora, cualquiera le llega al final a su hora. Así que no sé por qué me imploras, si al final de cuentas una final no hace buena tu victoria. Ay sí, pero no tiene improvisación. Hablando del final mío, entonces es el inicio de tu oración. Porque conmigo no tienes notificación. Hay muchos raperos que quieren hacer canción. Que quieren hacer canción, que quieren ser muy gigantes. Yo no soy Sansón, yo soy el más gigante. La neta, tírame en este instante. Cúrteme, cabrón, que así se hacen los diamantes. Ay, pero espero que te elijas. Aquí nadie se curte en el colmillo. Ya dijo el balón, nunca se hizo con lija. Así de fácil, miga, que quieres desafiarme, pero solo me fastidias. Entonces entrega la nega que no pega. Solamente conmigo llega y se doblega. Yo no tengo microondas para hacer diamantes. Soy como Jimmy Neutron, a mi madre pura perla. Pura peda, pero